зон! Би таанарта нэгэ болоһон хүхюу зугаатай ушар хөөрэжэ үгэхэеэ һананаб. Хөөрхэм гү, энеэлдэхэмнай гү? Нэгэтэ манай нютагта Сагаалганай үедэ шатарай мүрысөөн болобо. Олон зон сугларжа, шатар наадан эхилбэ. Шанда хүртэхэ дуратайшуул олон лэ байгаа. Бадма хатан Норбо хүсэтэеэ ана мана тэмсэжэ байхадань, нютагаймнай хошонгууша дүтэлжэ: «Ээ, Бадмахай, һалаа байнат даа. Үгы, Бадмахай, уһанда яадараа сойшо гээшэб. Ээ, бурхан, буурал сагаан толгой дээрэһээтнай хара шара бууһанууд лыжээр буужа байна. Халзан илгар толгой дээрэтнай конькигоор бууһанууд наадажа байна». Иигэжэ наадалхадань, Бадмахай тодон абаад хэлэбэ: «Ямар шадалтай бууһануудтай гээшэбиб. Үшөө лыжи, коньки углаад, хүнэй толгой дээгүүр гүйлдэжэ байха. Харин шинии арба тарба уһан соо байрлаһан бууһанууд хоргодо наада гүйлдэхэшьегүй. Шадалгүйхэн бууһанууд хадаа бүксэ дээрээ һуугаад холшорноб. Һугыншье уһан соо байрлаһан бууһанууд хонхо ёнхооршни урбалдан байжа холшорноб. Бүри доогууршье байрлаһан бууһанууд хоншууһан унарһаа шогтожо,